Selâm aleyküm sayğılı dostlar! Biz bugün kene Aqmescittemiz. Bu üç dülber qızçıq bugün kene birinci yerlerni aldılar rayon boyunca. Ve şimdi biz keldik kene eñ yahşı balaçıqlarnen yarışmağa Aqmescitke, Eşref Şemyi-zade mektebinde eñ yahşılarınen kene yarışacamız. Baqacamız, Aqmescit şeerinde birinci yerni kim alacaq? Hayırlayım sizi, qızçıqlar! Hayırlı olsun! İnşallah, siz epiñiz birinci yerni alırsız. Endi tek Qurman qasabasında degil, Qırım boyunca birinci yerni alırsız. Alla qolay ketirsin size! Buyurıñız! Eşref Şemiyzade adına Qırımtatar milliy mektebi. Bu tarafta aktovıy zal dediler, öyle qızım? Şimdi er kes aktovıy zalğa keçecek, anda başta bir Elmaz, baq, cami, öyle qızım, balaçıqlar yaptılar. Elmaz. Elmaz, baq nasıl dülber resim olar yaptılar, biliyor musun? Elmaz, baq, bu episini balaçıqlar yaptılar ğaliba. Öz ellerinen. Baq nasıl fesçik yaptılar olar, baq, kördiñ? Armançıqtan bir resim aldılar, baq nasıl yaptılar, kördiñ? Qızım, Elmaz. Nasıl dülber yaptılar, öyle? Caminiñ maketi. Ne yaza anda, qızım? Kelemiz, kelemiz, Elmaz. A bunda da muzıkanen qarşılaylar, öyle iştirakçiler, maşallah. Dülber. Kelemiz. Elmaz. Begendiñ, qızım? Elmaz, kel, qızım. Elmaz. Selâm aleyküm tekrar. Bu tarafa. Selâm aleyküm, aleyküm selâm. Nasıl dülber olar. Nasıl dülber olarnıñ zalları öyle, maşallah. Kördiñiz nasıl güzel mektepler Aqmescitte. Nasıl dülber sanası var. Nazlı, Nazlı. Elmazçıq azırlana. Bu ise güzel, o da keldi, öyle qızım? Daa kimse yoq, amma. Til, halqnıñ eñ qıymetli barlığıdır. Maqsadı serlevasında endi isbatlanğan. Eñ esas, ana tilimizni saqlamaq, ana tilimizni ileriletmek, talebelerimizniñ icatlarını, yönelişlerini, yapqan işlerini ileriletmek, inkişaf etmek. Esas maqsadımız bu. Em bundan da ğayrı, vatanperverlik duyğusını aşlamaq, öz qorantalarında olğan qıymetli şeylerni tapmaq, olarnı tarihını ögrenmek, ikâye etmek, ana tilinde çıqışlar yapmaq. Alabaş Kandlat köyünden men keldim. Birinci sınıf talebesimen ve men bugün deycem Alabaş Kandlat köy içün. Yarışqa meni anam azırladı. Eñ quvançlı şey odır ki, başta bizlerge on yedi, 15 yıl evelsi kelgen balaçıqlar endi özleri ana-babalar oldılar da, endi öz balaların bu yarışqa ketireler ve demek işimiz devam ete, virtual müzeyimiz ep çoqlaşa. Dünyada bar bir söz, er kün aytılır, Bilesiz onı sizler çoqtan. Yürekten yürekke tez yetip barır, Yahşılıq ister onı aytqan. Selâm aleykum, eviñizge qısmet kelsin. Selâm, selâm, Allah sizge sağlıq bersin. Selâm, selâm, yüreklerge quvanç tolsun. Selâm, selâm, sizni körgen bey olsun. Hoş keldiñiz, sayğılı musafirler! Selâm aleykum, ürmetli ocalar ve talebeler! Merabañız, aziz dostlar! Sizlerni 42-nci sanlı Eşref Şemi-zade adına mektebi qarşılay. Til, halqınıñ eñ qıymetli baylığıdır. İstidatlı talebelerniñ icadına bağışlanğan on doquzıncı Cumhuriyet festivali YUNESKO taraftan tanılğa 2014-nci senesi büyük mütefekkirimiz, milliy tasilimizniñ temsilcisi, milletimizniñ atta türkiy halqlarnıñ atası ve ğururı İsmail bey Gasprinskiyniñ hatırasına bağışlanğan tantanalı açıluv merasimini başlaymız! Bu acayip tedbir ile sizlerni can-göñlünden hayırlaymız. Ne olur, edi alamız, olmağanda Gaspralımız? Bu sualge cevap bermege ace yoq. Onıñ içün Gasprinskiyniñ bütün dünyağa belli olğan, İşte, tilde, fikirde birlik! sözleri içi kelimecigizni qurayıq. İşte, tilde, fikirde birlik, Qayda birlik olsa, anda tirilik. Doğrulıq yolundan çetke taymasañ, Ğaliptir inkişaf, mağlüp kerilik. Festivalni açıq dep ilân etemiz. Adet üzre, er bir merasim oyunnen açıla. Sizler içün bahşış olaraq Yıldızlar oyun taqımı icrasında halqımıznıñ eñ sevimli oyunlarından biri Variraç oyunı. Qarşılañız! Söz 42-nci mektep müdirine Osmanova Eliana Enverovnağa berile. Ürmetli İlim tasil nazirligimizniñ hadimleri Zarema Siyarovna, Şefika Ayderovna, hoş keldiñiz, sevimli musafirlerimiz, aziz dostlarımız, aziz, sevimli ana-babalar, mında olğanlar, talebeler, ocalar, epiñizge çoqtan-çoq 42-nci mektep teşekkürler bildire, öz memuriyet adından, ocalar adından. Mında kelgeniñizden biz pek hoşmız. Mına endi 19 yıldan berli bizim qapılarımız mına bu güzel bir festival içün qapılarımız er vaqıt açıq ve öyle istidatlı talebelerimizni östürgeniñiz içün çoqtan-çoq sağ oluñız. Epimizge qaviy sağlıq, evimizge tınçlıq, bol bereket olsun. Bu güzel Oraza ayında böyle festival olğan, bizim mektebimizde olğan içün çoq-çoq sağ oluñız ve biz pek-pek quvanamız. Mektebimizde mına böyle güzel oyunlar Maye Anafiyeva reberliginde, şunıñ içün bizim sanamızda er vaqıt mına böyle oyun, güzel oyun, külgü, mektebimizde tınç, tınçlıq, amanlıq olsun ve daa böyle festivaller çoq-çoq olsunlar. Çoq sağ oluñız. 19 yıl devamında öz aktualligini coymağan festival qırımtatar gençlerini birleştire. Festival talaplarına köre, 2023 senesi böyle nominatsiyalar boyunca yarışlar keçirile. Yunus Qandımnıñ adını taşığan Qırım, menim Vatanım icadiy yazuv işler yarışı. Qırım, menim Vatanım yarışnıñ ğayeviy teşebbüsçisi, acayip insan ve şair Yunus Qandım edi. O, yarışnıñ emiyetini añlap, yaş ve istidatlı talebeler içün, Qırım tilim, sen olğanda men de barım, halqım bar. Er yüzünde sen olğanda yaşav, ümüt, quvanç bar. Bir ay devamında jüri azaları Yunus Qandım adına Qırım menim Vatanım yarışına taqdim olğan icadiy işlerini baqıp netice çıqardılar. Bu neticelernen tanış etmek ve tedbir iştirakçilerini taqdirlemek içün bu dülber sanağa Qırım Cumhuriyeti Tasil, ilim ve gençlik nazirliginiñ tuvğan til sektorınıñ müdiri Zarema Siyarovna Suleymanova, rahmetli Yunus ağa Qandamnıñ ömür qardaşı Sabriye hanım Qandamnı bu sanağa davet etemiz. Buyurıñız! Ocalar, zenaatdaşlar, 42 ekinci milliy mektepniñ hadimleri, yolbaşçıları, epiñizge mubarek Oraza ayı hayırlı olsun, cumalar hayırlı olsun. Sabriye hanımnıñ selâmları bar, afsus ki, kelip olamadı, davet ettik, amma çoqtan-çoq selâmları bar. Er, er vaqıt alğışlay, çünki Yunus ağanıñ hatırası ebediy yaşay böyle kibi festivallerde. Bugün biz Tasil naziriniñ adından sizni selâmlaymız, qarşılaymız. Festivalimiz bu yılı biraz qısqaca yapıldı, bazı sebepler bar, lâkin er alda eki nominatsiyamız iştirak ete. Yıl-yıldan deñiştiremiz, bazı nominatsiyalarnı kirsetemiz, bazılarını çıqaramız, amma deñişmegen, yıl-yıldan çalışqan eki nominatsiya bu, İcadiy işler Yunus Kandım adına Qırım menim Vatanım ve Aile degerlikleri nominatsiyaları olacaq. Epiñizge icadiy muvafaqiyetler, epiñizge Alla sağlıq bersin, uzaq ömür, işleriñizde Alla yardımcı olsun, daa çoq yıllar böyle kibi yarışlarda iştirak etip, talebeleriñizni östürip, çünki körem ki, bugün mında Bir zamanları talebe olıp iştirak etken insanlar arasında endi oca olıp kelip, öz talebesini ketirgen insanlarımız bar. Bu bizni pek quvandıra ve yapqan işimiz, demek, zaya ketmedi. Epiñizge oğurlı işler, hayırlı çalışmalar, çoq sağ oluñız, çoq bar oluñız. Ve şimdi Qırım menim Vatanım yarışınıñ ğaliplerini taqdirleycekmiz, diplomlar berecekmiz. Alacaqsıñız. Diplomом третьей степени награждается Акиев Эмир, учащийся девятого класса Добровской школы-гимназии имени Слонимского Симферопольского района. Дипломом третьей степени награждается Алиева Амина, учащаяся 9 класса Советской средней школы номер 3 с крымско-татарским языком обучения Советского района. Bir sözni aytmağa unuttım, bu yıl icadiy işler ocalarğa bağışlana, çünki Oca yılı dep ilân etildi, Oca yılğa bağışlanğan. Çoq sağ oluñız, sanada qalıñız. Дипломом третьей степени награждается Аметова Арзы, учащаяся шестого класса средней школы номер 3 имени Героя Советского Союза Чапичева, города Джанкоя, Республики Крым. Дипломом третьей степени награждается Зиядинов Энвер, учащийся шестого класса Кубанской школы имени Королева Симферопольского района. Дипломом третьей степени награждается Култемирова Эсма, учащийся 11 класса Садовской общеобразовательной школы Нижнегорского района. Дипломом третьей степени награждается Куртмалаева Селиме, учащийся 8 класса Дрофинской средней общеобразовательной школы Нижнегорского района. Дипломом третьей степени награждается Лиса Челина, учащаяся 8 класса Почтовской средней общеобразовательной школы Бахчисарайского района. Дипломом третьей степени награждается Меджитова Диана, учащаяся 8 класса Щебетовской школы имени Македонского города Феодосии. Дипломом третьей степени награждается Моладжиева Динара, учащаяся 9 класса Зареченской школы с крымско-татарским языком обучения Дипломом третьей степени награждается Юсупов Марлен, учащийся 7 класса средней общеобразовательной школы номер один города Армянска Республики Крым. Я забыла Дипломом второй степени награждается Ведутова Мелек, учащийся 6 класса Угловской средней общеобразовательной школы Бахчисарайского района. Дипломом второй степени награждается Картакаева Мелек, учащийся шестого класса Садовской общеобразовательной школы Нижнегорского района. Дипломом второй степени награждается Солидинова Эльзара, учащийся восьмого класса Химисовской школы Симферопольского района. Дипломом второй степени награждается Селимова Эльмас, учащийся шестого класса Зареченской школы с крымско-татарским языком обучения детский сад Джанкойского района. Дипломом второй степени награждается Чонтук Эльвина, учащийся седьмого класса Новоселовской школы Симферопольского района. Дипломом первой степени награждается Сеферов Фатих, учащийся шестого класса средней школы номер 3 имени Героя Советского Союза Чапичева города Джанкоя. Дипломом первой степени награждается Чекалова Хатидже, учащийся шестого класса Зареченской школы Симферопольского района. Дипломом третьей степени награждается Алиева Амина, учащийся, а я уже повторяюсь, да, наверное, советской школы номер 3. Alqışlar, balalar, ocalar, alqışlarsız qaldırmañız bu balalarnı. Ürmetli vatandaşlar! Nafile aytmağanlar, dünyada eñ acayip mücizelerinden biri balalardır. Olar ayatımıznıñ yaraştırğan çeçekleridir. Talebelerimiz ğayet istidatlı ve musafirçen. Bu dülber sanamızğa kene de Güzel yıldızlar oyun taqımını davet etemiz. Olarnıñ icrasında Dügün oyunı. Qarşılaymız! Eki çeşme yan-yana, suv içtim qana-qana, Seni doğura-qana, olsun maña qaynana. Sallasana, sallasana mendilini, Aqşam oldı, yollasana sevdigini. Sallasana, sallasana mendilini, Aqşam oldı, yollasana sevdigini. Bir dane eki miras, Biri al, biri beyaz. Yalvarırım men saña, Bir mektüpçik maña yaz. Sallasana, sallasana mendilini, Aqşam oldı, yollasana sevdigini. Sallasana, sallasana mendilini, Aqşam oldı, yollasana sevdigini. Sizni davet etemiz. Buyurıñız! Selâm aleykum. Bu yılı Aile degerlikleri endi on yedinci kere iştirak etecek. Bu yıllarda çoq şeyler kördik. İlk yarışlarımıznı keçirgende internet bile yoq edi. Ara-sıra bir qorantalarda kompyuter olğanlar iştirak ete ediler. Ve böyle prezentatsiyalar olsa da, çoqusı papkalarnen kele edi. Mına biz Şefiqa ocanen tünevin hatırlay edik, o papkalarnen deste-deste nasıl küç edi onı baqıp çıqmağa. Şimdi ise er kesniñ evinde internet bar, şükürler olsun, ve konkursımız, yarışımız yañı bir seviyege çıqtı. Lâkin aytmaq ister edim ki, şimdiki internet usulları, olsun Instagram, yani TikTok, yani başqalar, olar başqa bir seviyede malümatlarnı adamlarğa ketireler, biri qısqa, bir şey añlaşılmağan nemede. Onıñ içün bizim yarışımızğa böyle video rolikler, tolusınen video ve prezentatsiyalar kelgende oña pek quvanamız. Endi, ebet, şükürler olsun, papkasız, elektron poçtanen yollaysıñız, qolaylı ola. Bizim müzeyimiz endi yüzernen eksponatlar toldı. İçinde pek qıymetli bir videolar bar. Rahmetli olğan bitalarıñıznıñ, qartbabalarıñıznıñ videoları, sesleri bizler de içün pek qıymetli, siziñ qorantalarıñızğa da içün pek, men bellesem, qıymetli şeyler. Ve başqa-başqa malümatlar tola bere. Zamanlar deñişe, kimerde bir onlayn ola, kimerde bir böyle kelemağan adamlar ola, lâkin müzeyimiz ep toldurıla. Ve yañı nesil kelse, mına bugün aytıldı, endi ocalar öz talebelerin, talebeler oca olıp talebelerin ketireler bu festivalge dep, men de endi aytmaq ister edim, endi talebelerimiz ana-baba oldılar da, endi balaların ketireler Aile degerlikleri yarışına, oña pek quvanamız, demek devam etecemiz ve müzeyimiz ep Yarışacaq. Sağ oluñız. Özbekistanda 57 yılı bu sürgünlikten soñ, on üç yıldan soñ Lenin bayrağı çıqıp başlağanda birinci sanlarından yapqan işi, Halq ağız yaratıcılığı hazinesinden degen bir saifeni açıp ve anda halqımız sürgünlik vaqtında coymağan, saqlap qalğan hazineni, İncilerni basa ediler Lenin bayrağınıñ saifesinde ve anda çıñlar, maneler, elbet, mına bunday kösteriş yoq edi, lâkin çıñlar, maneler, masallar, bu şeylerni saqlap qaldılar, çünki bu halqımıznıñ eñ qıymetli hazinesidir, coyulmağan ve hiç bir vaqıt ne totlanacaq, ne unutılacaq bir hazine, onı biz Lenin bayrağınıñ o vaqıt açqan jurnalistleri böyle direm-direm topladılar. Ve şimdi aynı şu işni endi Aile degerlikleri proyekti yapa desem, yañlış olmaz. 17 yıldan berli kerçekten de halqımız endi sürgünlik yerlerinde satmayıp, coymayıp, bir yerge taşlamayıp Qırımğa, Vatanğa qaytarıp kelgen incilerni endi bir yerge toplay. Onıñ içün bu yarışnıñ qıymeti pek büyük. Anda birinci yer almaq ya da almamaq o pek öyle emiyetli degil, lâkin bu yarışta iştirak etmek er bir bala içün, er bir aile içün pek emiyetlidir dep sayam, çünki o tek bir aileniñ degerligi degil, bütün milletimizniñ degerligi. Çoq sağ oluñız böyle yarışta iştirak etkeniñiz içün, teşkil etkeniñiz içün. 42-nci mektebin direktsiyasına da men teşekkürler bildirmek isteyim. Er vaqıt biz mında öz evimizdeki kibi Böyle yarışlarnı alıp baramız. Er kesge oğurlı yollar olsun! Aile degerekleri yarışı bu zalda ötkerilecek. Bu yarışnıñ neticelerinen bugün tanış olurmız. Sayğılı konkursantlar, sizlerni aqıllı ferasetiñizge, icadıñızğa, istidatıñızğa pek quvanamız. Sizlerge muvafaqiyetler tileymiz ve maşalla deymiz. Til, halqınıñ eñ qıymetli baylığıdır. İstidatlı talebelerniñ icadına bağışlanğan on doquzıncı Cumhuriyet festivali soñuna yetti. Festivalni azırlanğan tedbire iştirak etken şahıslarğa teşekkürler bildiremiz. Kim bunı yekün der? Bu yekün degil, bu yañı yeñişlerniñ başıdır. Yañı yollar, yañı yutuqlar, yañı yıldızlarnıñ açıluvıdır. Diqqat! Aile degerlikleri yarışı bu zalda ötkerilecek. Demek, Karaçöl elmaz. Menim adım Elmaz Kavaçul. Vatanımı pek sevem. İsim İdris Asaniniñ şiirini demek. Ana Vatan, Ana Vatan, eksi doğma egiz merhameti özünden bılday aziz. Ana bizni doğua, yol köstere, Vatan soñsuz ayaqta qudet bere bizlerge. Men kiçkene büreşik taşlağırğa Baba yurtum degende ana tilde Yüregimniñ sesini bağışa ola. Tuvğan anam, qucağım kelip aça. Sağ oluñ. Ana. Birinci. Akiyeva Liliya Midatovna. Bizlerniñ bir qaç yıl evelsi İdris Asaninniñ yubileyine bağışlanğan bir yarışımız keçken edi, aqlıñızdadır. O zaman ömür arqadaşı Lemara Asanina sağ edi ve kitaplar bağışlağan edi. Men de bugün aqılıma tüşti, bir kitap aldım. Til qurallar aqqında yazılı hatıralarını İdris ağa 12 yaşından başlap toplamağa başlağan eken. Vagonlarğa tüşkennen bir defterge yazıp başlağan, şu yol boyunca yazıp başlap, soñ Özbekistanğa tüşken soñ, Vetanğa tüşken soñ anda da yazıp, biz onı bir toplap, Nazira hanımnen toplap bir kitap çıqarğan edik, tek qurallar aqqında. Aslında yazılı hatıralar toplanğan edi. Kelecekte yarışımızğa iştirak etecek olsañ, bu kitaptan da belki bir şeyler qullanıp alırsıñ. İdris Asaninniñ şiirini pek yahşı oqudı. Çoq sağ ol. Sağ oluñ. Hayırlayım. Saq şeeriniñ mektep litsey talebesi Abdullayev Asan efendige söz beremiz. Ve o bizim soñki iştirakçımız. Sağ oluñız. Pek güzel. Hayırlayım sizni, maşallañız. Bir şeyler deñiştiremiz, qoşamız, qan damarları. Çoq sağ oluñız. Hasta olsam da yattım, yatmadım. Sesimni berdim, daa pek yahşı olmadım. Sizge ruhset, bir qaç daqqa teneffüs, raatlanıñız, çıqıp keziñiz. Biz ise sayayıq, qaç dane. Talebelerge birinci yer, qaç tane ekinci yer berilecek, Alla qısmet etse. Epiñiz ğalip çıqacaqsız, qısmet olsa. Endi beş, Zarema oca. Elmaz, dört qız, bir oğlan. Küçücük da, küçügi küçücük. Qana köster. Da. Tikana bunda. Elmazçıq, İdris Asanin hatire olsun. Maşallah, maşallah. Nasıl güzel. Sağ olun, Saytın. Çaresi olsa, er kesge birinci Lâkin nazirlik bar, protokol bar, bağışlarsız, ruhset bermeymiz. Epiñiz ğalip çıqtıñız, epiñizge birinci, ekinci, üçünci yerler berilecek ve böyle kibi diplomlar yapılacaq, yani adıñız yazılıp. Onıñ içün böyle diplomlarnı bugün bermeycemiz sizge, tek ilân etecemiz. Protokol bar, svodnıy protokol imzalanğan. Soñra diplomlarnı toldurğan soñ regionlarımızğa yollarmız ve mektepleriñizde alırsız. Keliştikmi? Ve şimdi böyle Zera hanımğa söz bermezden ögü aytmaq isteyim, ilân etilgen talebe yerinden turıp, mında sanağa keçsin, umumiy foto yapacamız, güzel bir hatıra olur. Ocalar, ya soñ ocalar, balalarnı çıqarayıq, ocalarnı ve umumiy foto yapacamız qıymetli jüri azalarımıznen. Bir başında, bir de soñunda. Menim içün eñ qıyın vazife aslında birevge qıymet kesmek. Bilesizmi, men qolumdan kelse bütün balalarğa birinci yerni berir edim. Mında kelip iştirak etmekniñ özü bir cesaret, bir cesürlik kerek. Böyle bu qadar insannıñ ögünde çıqıp qorçalamaq işin pek büyük. Mında, mına Zarema oca aytqanı kibi, birisi birinci, birisi de, birisi küçlü, birisi zayıf degil. Episiñiz pek küçlüsiñiz, inanıñız. Lâkin qaide bar, er bir yarışnıñ, elbette ki, yahşıdan da yahşısı ola. Yani bu da bir siltem olur, kelecek yılğa daa ziyade azırlanmaq, daa qaviy bilgilerni toplamaq bir yardımcı olur bu şeyler. Endi üçünci yerden başlaymız. Üçünci yerni Bezaziyeva Meryem. Meryem üçünci yerni aldı. Zekeriyayeva. Alqışlar, Meryem sanağa. Bezaziyeva Meryem sanağa davet etemiz. Zekeriyayeva İnayet. İnayet üçünci yer. Sanağa, sanağa. Zaitova. Elina. Doğrumı? Zaitova Emiliya. Emiliya. Zaitova Emiliya. Sarakayeva. Sarakayeva. Elina. Elina üçünci yerni aldı. Keçiñiz, Sarakayeva Elina. Alqışlar. Karaçöl Elmaz üçünci yerni. Maşşallah, bu qadar küçük yaşına baqmadan. Ekinci yerde Abdullayev. Abdullayev Asan. Üseinova Esma. Ekinci yer. Ve Eyüpova Zera. Ekinci yer. Eyüpova Zera, ekinci yer. Zera qayda? Men burada. Sen buradasıñ, maşallah, maşallah. Birinci yer Qurbanova Aysel. Birinci yer. Maşallah, em kreativi, em tili, em köstergen şeyleri pek mühteşem edi. Onıñ içün böyle bir, bir kereden öyle qarar aldım. Ablâlimova. Mele Ablâlimova Medine. Medine birinci yer. Aziz. Aziz birinci yer. Böyle epimizge hayırlı olsun, iç kimse muğaymasın ve kelecek yılı daa da yahşı işler yapmaq nasip etsin sizge. Pek güzel Endi işler. siz yaqınca turıñız, sizge bir umumiy foto yapamız. Ve soñ jüri azalarını da davet etip, jüri azalarınen beraber rica etemiz siz, ana, Maşallah, eñ ziyade, eñ büyük teşekkürni ocalarğa ve ana-babalarğa bildirmege ister edim. Ocalar olmağan olsa, bu işler elbet olmaz. Buyurıñız sanağa, Zera hanım, Elmaz hanım, Ayşe hanım, keçiñiz. Ülviye hanım, buyurıñız. Sanağa keçiñiz, Zalim oca. Nuriye oca, foto çıqararsızmı? Endi ocalarnı da davet etemiz sanağa. Keliñiz, ocalar! Talebelerni azırlağan ocalar. Zarina oca, aysa çıqararsız ocalarnı Keliñiz. Zera hanım, davet etiñiz, ocalarnen de çıqacağız. Ülviye hanım, ocalarnen de ayrı-ayrı. Aslı, bar men de, men de durayım, a, qızım? Çıqar, qızım. Bir daqqa, bir daqqa, şimdi. Keçin, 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 keçin. Ortağa, ortağa, ortağa. Epimiz sığamız? İşler yapıñız, başlarıñız, elleriñiz. Bir prezentatsiya azırladı. Çoq sağ oluñ. İşte, sayğılı dostlar, Elmazcıq qaçıncı yerni qazandı? Üçünci yerni Aqmescitte, 42-nci mektepte. Eşref Şemyi-zadeniñ adına mektebinde, Kamenka qasabasında Elmazcıq bugün üçünci yeri bütün Qırımdan qazandı, öyle qızım? Hayırlayım seni, qızım. Maşallah sana. Şimdi ise biz ketemiz, Elmazcıqqa bir şeyler tatlı alacağımız, öyle qızım? Elmaz. İçecemiz bir şeyler lezetli ve bir şeyler lezetli aşaycamız. Sok ve bir şeyler lezetli alacağımız. Nazlıya ise alacağımız bir şey tuzlu. Ona acı öyle. Size de alacağımız, çünki siz de yardım eterdiñiz Elmazcıq. Çantasını toplardım. Elmazcığa eñ çoq alacağımız, çünki Elmazcıq üçünci yerni qazandı. Doğru, qızım? Maşallah sana. Oldı, biz ketemiz. Üçünci yer üç konfet. Üç konfet. Çapıp kele Sareçik, qolunda bir dareçik. Çapıp kele Sareçik, qolunda bir dareçik. Çala, çala ep oynay bizim dülber Sareçik. Çala, çala ep oynay bizim dülber Sareçik. Dingili, dingili dareçik, dingili, dingili dav. Dingili, dingili dareçik, dingili, dingili dav. Qaval çala Alimçik, kemanede Selimçik. Qaval çala Alimçik, kemanede Selimçik. Ezgilerge qoşuldı şuvuldağan dareçik. Ezgilerge qoşuldı şuvuldağan dareçik. Dingili, dingili dareçik, dingili, dingili dav. Dingili, dingili dareçik, dingili, dingili dav. Çıqta tereçik, tereçikte zoreçik. Bayırçıqta tereçik, tereçikte zoreçik. Duk-duk ura yüreçik, yırlamaqtan zoreçik. Duk-duk ura yüreçik, yırlamaqtan zoreçik. Dingili, dingili.